to another program of the Church of God in the Philippines. Online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa programa ng Martes ng Gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanata yun ning programa nining kagabion. Antala sa pulong Diyos pingon nga Diyos magapanalangin kan. Third. Naimbag nga rabii ka naragsak nga isa sanbay kada kayo amin itang Webes. Rabii dito Ilocano ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every week live here on our Facebook page. We invite you to watch the program every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Naragsak na isang bay kada tayo amin kakabsat. Ayatan nga kakabsat ng gayom. Tatanga web iti rabi. Walang iti trabaho niya po, online broadcast, iti Church of God in the Philippines. Naimbag nga rabi, Sister Luisa. Naimbag nga rabi kanya, Brother Armando. Madaydayaw ni Apo, tatanga biyang ti rabi. Salamat dimteng manan ti Aldaw ti Webes. At iti impaay para iti Ilocano broadcast. Kumusta, Brother Armando? Amen. Nagsyato na ini Apo, kapsat, tatanga rabi. Kaniti igmalam, salamat iti panangtarabay na ti tunggal maysa. Tagarot ka kapsat kat dawatan tayo, ti mo na nga panagkararag, ito na ni kapsat tayo. Ano Luisa? Amen. At kumarag tayo nga kapsat, Apo Diyos na manakabalinti amin, pagyaman kami, agkakadwa kami manan tatanga biyang tirabiit at no mapakan iti kararwami. Salamat Apo Diyos, dagiti gagayem, kakabsat ti pamati, nga nang ti oras da tapno makadwa ato nga platform napatag Apo Diyos dagiti sasaom nga madenggan mi nga mapagadalan mi ket dawatan mi Apo nga kadwaan na kami dagiti sasaom nga mga ganmi dagiti sonata ken amin nga bahagi Apo iti aramid nga Ilocano broadcast sika kumaapot ti mga bendisyon marik nami iti kinaasudeg mo, ken dagiti sasaon apo ti mangted ti pangriing, pamigsa, ken kastamat apo ti ragsak, iti pamati dagiti ayaten nga kabsat, lalo na apo Diyos si karkararagni, no adaman iti agbuybuya, nga matipay nga nagdesisyon ti biag na, kumadagiti sasaon, ti maging dalan, tapno bigbigan na kaapo, iti kabaitan nga panawan. So nga agyaman kami apo Diyos, ket mumi nga kadwada ka tatanga biyang tirabii ket ang angkenen men apo nga ato nga aramid mo ket maysa nga pudno nga bendisyon. So nga apo Diyos amin nga pasalamat mi dayaw ket subsublimi tinaga ni Jesus. Amen. Amen. Salamat kina Apo, nakapsat, nalilagi Diyos at ang rabi. Maragsakan ti puso mi nga daan tayo man ito'y programa, nakadwa tayo. Dati salon na at ngayon na ito'y kapambanag, saan lang para iti physical, hindi kat iti spiritual ng parte, iti biyag tayo, ayatan nga kapsat. So, tagarod, Sister Luis, agad mapantayo, dagiti pa nagkablao, dagiti kapsat tayo, nga agbibuhay at tangarabi, iti operator tayo at tangarabi, flash naman, ni kapsat tayo nga Boyet Miguel. Naimbang ngarabi tayo aming kapsat, kang gagayam, amen, salamat kinaapo, pagbuha tayo ni Manong Boyet. Malipod pa yung require ko.
si Jet Dakal Batalya Jr. Na imbag nga rabi kakabsat, watching from La Trinidad, Benguet. Amen. Salamat kinapo. Tuwada ka. Jet. Salamat kakabsat tayo, Josie Valdez. Na imbag nga rabi tayo aming kakabsat, kung gayong may tiapo, matay tayo. Amen. Salamat. Salamat. Kabsat. Kasamat ni kabsat tayo, Albina Paso, na imbag arabi, kada kayo aming kakabsat. Madaydayo ti Apo, watching from Cagayan Valley. Amen. Salamat ni Apo tinang saluwat. Kada iti kabsat tayo matita, Cagayan Valley, di naglabas nga bagyo. Salamat ni kabsat tayo, Maridel Javier. Amen. Salamat kina po. Katwa tayo rabi. Tagarot tayo ng kakabsat kat Sister Luisa. Amen. Salamat. Dagitang greetings, dagiti kakabsat, katagtuloy tayo. At ang abiyang tirabi, kadwa tayo mat ni Brother Ronald Gamit Manansala iti Hirona, kumapkablaaw, sunat tinaimbag nga rabi kakabsat, God bless. Kastamat ni Sister Rose Gabriel, naimbag nga rabi tayo amin gagayem, ken kakabsat, amen. May samat nga panagkablaaw, gaputi may isang kabsat ni Paco Congregation ni Sister Aida Meneses, naimbag nga rabi tayo amin kakabsat. Praise the Lord. Amen. Kasamat ni Brother Charles Adrian Esteria, ket kadwa tayo, tatangapyang itirabi. So salamat kaya ni Apo Diyos, dagita nga greetings yo, ayayaten nga kakabsat, gagayem, ket maragsakan ti puso tayo nga agkakadwa tayo manen, tatangapyang itirabi. Tatangarod, Brother Armando, ket mapantayon, iti panag-imbita tayo, Brother Armando, tapno lalo pa nga umado, iti makadwa tayo, ti kasto nga arami ti Apo. Amen. Salamat ka na Apo. Imbitaran na karon kayo kakabsat nga nuhan kayo pinaka-like kan di pa na-share dito programa tayo dawaton mi. Nga i-share tayo, i-like tayo, kan comment kayo kakabsat dagiti pamadayo yo ken ni Apo, kan dagiti dawdawat nga kararag mabalon tayo nga ikabil dita comment section tayo tapno may kararag tayo kakabsat. Kastamat adaan tayo ti lang iti Facebook, madi ket daan mo iti YouTube, iti trabaho ni Apo so nga mabalin tayo lang buyain ti ay kan adamat lang replay na ato kakabsat no antay masang mabuya at may play latamat kakabsat ito nga kakabsat. So nga i-follow ka, subscribe tayo. Dagiti nga banag para kini Apo, daytoy ket nagpintas nga banag para kadagiti karuruan ayo. Ito nga kakabsat. Sister Luisa. Amen. Ket may nayon ko, Brother Armando, sa pulon na lang ti Facebook, iti The Church of God in the Philippines. Sa search button at i-follow. Tapno dagiti updates, live, ket kanayon tayo kakabsat nga maidandanon tinya tayo. Ket tatangarod, Brother Armando, ket bakangag tayo, iti may nga sonata para ken Apo. At awagan tayo, iti may nga kabsat tayo, gaputi recuerdo Nueva Ecija, ni Sister Marilyn Miranda, iti pamagat, iti kansyon na idaton to ken ka. Ket buyaan tayo ating nga sonata para ken Apo. Amen.
Amen. Salamat kaya ni Apo Diyos at ang mensahe ti kansyon. Idaton ko ken ka. At ipagayatan ni Apo Diyos nga arami din tayo. Ato nga biyag nga impabulot na kaya't may daton ti panagserbikin niya na. Brother Armando? Amen. Salamat ka tayo tang nagpintas nga kansyon nga nailangitan. Kapsat. And salamat ka dagiti kapsat tayo nga tang rabi. Adaan dito nga oras na ayan tayo. Tatagarot ka makang tayo manin. Ti may sapay nga kansyon nga ipaayda mo dagiti kakapsat tayo. Dagiti Christian mothers nga gapupay ti kongregasyon iti Latinidad Benguet. Iti paulo iti iti nga kansyon nga idaton da ket diay minuyungan. Denggan tayo daytoy nga kansyon nga nailangitan kakapsat. I-play na dito yung operator tayo. Amen. Amen. Salamat tinagpintas unay nga
mensahe na dahil nga kansyon, iti panangtarabi iti Espiritu Santo dagiti imawat kung kuana. Iti sweet fellowship nga nagkaroon iti Apo. Kat marik na dagitoy anak na gayet kanyan. Kan dagiti panagtungpal iti sasauna. Kan panangtarabay na unay kadagiti Kristiyano iti inaldaw-aldaw nga biyag. Manipod iti inawat nga ni Apo iti biyag na. Patagarot Sister Luisa, katituloy tayo. Giti pakdaar, umay nga trabaho ni Apo iti Pilipinas. Ito Nobyembre 16, kat maadan iti ika-13th anniversary of the Church of God in Caloocan. Karkararag tayo dito nga trabaho ni Apo kapsat. Nga suna iti mangtad iti aming kasapulan na giti kapsat dita. Caloocan, kan mga itaginayon na giti karurwa, mamawat mo pa na kan mangtad iti amin nga sirip, kan amin nga banag nga adal, nadalos nga adal, panagdaydayaw kung kuwan. Into na Nobyembre, adis sa ismot, kat madaan mo't lang iti ika-29 anibersaryo with the Church of God in Ilocos Norte. Amen. Salamat ka na po. Nadaanan dati, kastoy nga kinabayang nga tawan, pinagsisilbi ka ni Apo, kanti ayat na para katukada. Kanti trabaho na dita, at tuloy ko mga ginay ni Apo, iti aming nga kasapulan, nagiti kakapsat, kan nagtitip karda, nagiti pamati. Kan kakararag tayo ayat nga kakapsat, nagiti umay nga trabaho ni Apo, nagiti anibersaryo, nagiti dumapay, nga umay nga trabaho na kat i-tenda ni Sister Luisa. Amen. Kastamat, Brother Armando, ikadwa tayo, no? Ikararag tayo, dagiti panagbalyasat, ibiyahe, dagiti kakabsat nga umay, nga agapu pa iti adayo nga lugar, ni Apo ti mga luwad kinyada, dagi mga pandig Caloocan, kastamat iti Ilocos Norte para ti anibersaryo. Kastamat kakabsat, ikadwa tayo, ti kararag tayo, announcement, mat nga maysa, adati maganap nga maysa nga rabii, nga revival service, kastamat iti Domingo, iti 6th Thanksgiving, the Church of God sa Dagat Kidabao, Valencia City, Bukidnon. Kat aramid no November 22 to 23. No, ito'y mapasungad nga Disyembre 7, ket maangay ti may kadwa nga anibersaryo ti panagkatatag ti Iglesia de Dios, iti Lagilayan, Isulan, Sultan, Kudarat. Ket mali tayo nga liplipatan mat, iti online prayer meeting tayo every Monday, iti oras nga alas 8. So nga dagitang announcement kakapsat, ket maragsakan tayo, ket may samat nga opportunity ato, itapno may baga nga ikadwa tayo, ti kararag tayo, iti tagumpay, dagiti aramid iti ako Diyos. Ket mapantayon, iti sumarunong nga pasat, Brother Armando, itutuloy tayo, iti panagkablaaw at panagbasa, dagiti greetings, dagiti viewers tayo. Amen. Salamat, Sister Luisa. Tagarod, kapsat ka dagiti kablaaw online. I-flash na dito kapsat tayo, mga operator at ang Arabi, Sister Aya. Ni kapsat tayo nga Rogelio, madidayo ni Apo Jesus at ang Arabi. Amen. Karana na imbang Arabi kakapsat, kung kagayom iti pamati. Nagbibuya dito ay Lagilayan Congregation is Sultan Kudarat. Amen. Salamat ka na po. Takatakat ng Arabi kapsat. Kasama ni kapsat tayo, Lilian de la Cruz Kilapio, na imbang Arabi kada kayo aming kakapsat, madaydayaw ni Apo. Amen. Salamat ka na po. Kapsat kastamot ni Ronamel de Guzman, na imbang Arabi, na nasiguro ni kapsat ito, ay kada kayo aming kakapsat, agyamanak, ti Apo tayo. Amen. Salamat ka na po. Kani kapsat tayo, Lolita Acebo, bibuya mo datang Arabi. Kani kapsat tayo, Rogelio Pratipli Corpus, mataydayaw ni Apo Diyos. Kat na imbang Arabi tayo amin ka. Kat na imbang Arabi tayo amin ka kapsat ka. Salamat ka na Apo. Ayatan nga kapsat, kada kita nga kablaaw yo, para kada kami amin ito yung program. Para kada tayo, Sir Luisa. Amen. Itutuloy tayo di panagbasa. Kadwa tayo matatangabiyang tirabiin ni Brother Arnold Ramiscal Ordonio from Balawang, Paniki, kumagkablaaw, tinaimbag, nga rabii tayo kakabsat, ken ni Apo. Kasamat ni Sister Elizabeth Dapon, ito'y
Recuerdo congregation na imbag nga rabi kada tayo amin kakabsat madaydayaw ni Apo Dios. Kasama ti Brother Rudencio de los Reyes ket nakatanaw manipod ni Paco na imbag nga rabi tayo kakabsat ken gagayem. Salamat. Iti po nagtanaw mo, Brother Rudy, kasamot ni Sister Jocelyn Vidad from Nipaco congregation na imbag nga rabi tayo amin kakabsat. Amen. Di Brother Victor Gamboa, magandang gabi po mga kakabsat. And so nga nagadupay iti adkom comment, salamat dagiti oras, dagiti greetings yo nga good iti ragsak ti bawat may sakinya tayo. Natangarod kakabsat, lat agtultuloy tayon, Brother Armando. Amen. Tagarod ka kablawan tayo dagiti kapsat tayo nga nagkasangay dagiti nag-birthday. I-play na dito operator tayo na video clip para dagiti kapsat tayo. Pa nagkablawan tayo kanya. Amen. Salamat yan ni Apo Diyos, Brother Armando. Kapkablaawan tayo, dagiti ayaten tayo nga kakabsat, iti happy birthday ni Apo Diyos, ti agnanayon nga mang bendisyon kinyayo. Tatangarod, ayaten nga gayem kakabsat, ket may sapay nga sunata, iti madingagan tayo, mabuya tayo, may isa nga kapsat, gapu iti Aurora Congregation, awagan tayo ni Sister May de la Cruz, iti paulo ti kansyon na, agpan panunot ka na. Bigyan tayo, iti kansyon. Di ka pa'y na umagayen, di ta ka malinga ar-aramiden, apay nga di ka makonsensya, inal daw nga agbasbasol ka, agpanpanunut kan sakbay nga mala daw ka, umaddang kang tapudno nga dalan, talikudam day tapak basbasulam, mabiru kam tipudno nga pakaragsakan, unam nga sikaket Kristiyano, biag mo na punot gulo, panagbalbaloy meti na panunot mo, ngem di mo amuno kasano, nalakalang day tagayen, ipakumbabam day tabagi, Jesus ti asidgam, ti kayat mo ket maalam, ket ibiyag mo mabalbaliwan. May nga aldaw ket sumango ka,
ti sangwanan ti namarswaken ka. Husgaan na ti aramid mo, ibagan at pagturungan. Agpanpanunot kan sakbay nga maladaw ka, umaddang kan tapudno nga dalan. Talikudam day tapagbasbasulam, mabirukam ti pudno nga pakaragsakan. Agpanpanunot kan sakbay nga maladaw ka, umaddang kan tapudno nga dalan. Talikudam day tapagbasbasulam, mabirukam ti pudno nga pakaragsakan. Mabirukam ti pudno nga pakaragsakan. Amen. Salamat kay ni Apo Diyos. At ang nagpintas nga sonata, gapu iti may nga kabsat tayo iti Aurora. Agaw awis ni Apo, agpanpanunot ka, abang adapay iti panawen, ket ata kuma, ket nang tad iti may nga hamon. Dag iti ayaten tayo nga gagayem, lalo dagay madipay nga nang tad ti biagda, inawat ti Apo Diyos ti biagda, ket agpanpanunot, agdardaras tayo ayaten. Tangarot, panagpatuloy tayo, Brother Armando. Amen. Tatagarod nga Rabi iti nga kanito, sat ket mapantayon iti panagdengag iti sasaw ni Apo nga iso ti taraon ti kararwa ti tao. Dengan tayo, ipabulot tayo ti napayag tayo, ang puso kang kapananutan tayo, silulukat na mangawat iti dagiti ebanghelyo ni Apo. Yaban tayo garotan ni kapsat tayo. Kapsat tayo Rudy Dulas Reyes, manipod pa di paniki ni Pawak Congregation. So nati usara ni Apo tatta nga mangi waraga wag iti sasaw. Anong Rudy? Amen. Limbag nga rabi amin, ay ito nga gagayam, kan kakabsat. Hirok na ko ti panagkablaw. Kadagiti amin nga tim mapuno. And kastaman, nagyamyaman tayo, kadagiti mangi manmaniho. Mamangmanmanis na ito nga programa. Ngaraman na kiti nagagagat kan gawa po ko napipintas nga angkorman tayo kan angkor woman. Yaman na kiniapo ta nadaanag ti kundaway nga mausap at nga rabi at masapol ko ti tulong ti Apo abang kadagiti karkararagyo kanya. Masag ti teksto nga pagsaadan ti mensahe at nga rabi una ti 5:11 ti Roma. Ket san lang akasta no diket agragu tayo iti Dios gapo ken Apo tayo Hesus Kristo agapo king kuana hinawat tayo ti panagikapya. Lumawat tayo di tulong kinapo amami nga managayat kan manakabali namin Apo. Nagyamyaman kami manan ti sao yung naibasa nga taraon ti kararwami. Ket dumadawat kami ti kaasik ng tulong yo. Tapno awatan mi nga anda puso mi nga napakumbaba. Nagiti sasaw yung may kasabant pangarabi, banag kumaapo nga makaringan, nagiti ampay nga mawat king ka. Kaya nagiti maklungging ka na po, banag nga pakapabiligan, ipamati tunggal may sanami. Tamo tinutibiyang
kanyo tisirip kan inspirasyon. At no may palawag na nanay ti sa uyo at rabing kang pagkadalan. Bayanan na kami, babagan ti Espiritu Santo, bayatan nga kultuloy kami, Apo. Maray ti may nga kung may dedayo mi. Tinagan ni Jesus nga, Apo, may dinawat namin na ito. Amen. Ti Paulo ti pagadalan tayo, ti panggap ti panagsubot. Yung English iti kat andare sa atonement. Ito chapter verse 11, chapter 5. Dahil pang panagsumbot wino atonement English. Dahil ti kadaklan subject nga mabaling nga pagadalan no. Gadal tayo panggap ti Diyos. May theology nga kung kunan. Ay inaramid niya po Isus pagbaga na ti Biblia nga iso ti daton ti basol ay panakatay na di krus ti Kalbaryo. So nga naramid tayo dyan tapno masarudaran ti justisya ti Diyos. So na ti nang bayad o ginatang na tayo iti Ama kas masasaw di o mabasa di Apokalipsis 5:9 tapno da nga naramid iso amin nga tattao ti entero nga lubong nagbibiyag ken dagiti mayanak pay sakupan na amin na yung inaramid ni Apis o naramid yung krus ti Kalbaryo na yung panakatay ni Apo tayong Jesucristo managtadtad ti dara na tapno madan ti panakasubot ti entero nga lubong. Kaya dito binasa tayo anya ti panggap na rin yan. Anya ti maramid na itibiyag ti tao. Basit ti Roma chapter 5. Ti muna kahit kung ay buksilan tatang rabi. Dito'y verse 10. Tano, idinto, nakabusor tayo. Naikapyate ti Diyos, gapu ti papatay, ti anak na. So, panakatay na po tayo sa Kristo, no bigbigan ti tao na yay, taray ti pasot nga inaramid ti Diyos, isungurod ti ustisya, masapong nga dagbayad ti basol tayo. Kat no aramidan tayo madayi pasot tayo, bigbigan tayo na yay, babagan ti panagbabawi tayo, kada basol tayo, dahil ti pasot tayo. Antay lang mapakawan, magbaga na ti binasa tayo, kat mapalantag tayo pa. Mabalbaliw pa itibiyag tayo. So nga, panagsubot o pantubos, kung na natin Tagalog. Para tintiro amin nga tattao. Ngayon na yung nasubot, nagiging lang mawat. Na panagsubot o imawat kaniya po tayo sa Kristo wakas personal nga manubot na. So dito ko na natin binasa tayo, timaramid na ito, itibiyag tayo, aramidan na tayo agayam. At the time, inod da panawan, nga kabusor na tayo ti Diyos. Ulitik man nga ibaga ni Santiago 4:4, na panakipagayam ti lubong. Ti binanggit na diya kat man nakikamala nga babae, di ka moaya nga ti panakipagayam ti lubong, so ti panakaibusor ti Diyos. Nagiyag tarigagay nga rod, nga agbalin nga gayon ti lubong, makibusor o kabusor ti Apo. So agsipod na diya panagsubot nga naramid ni Apo ti Jesucristo,
agbalin tayo nga gayem. Kuna na niti nga rod uno, idin to nga rod nga mapalintag tayo gapo ti pamati at daan tayo ti panakikapya iti Diyos. So ti may isang kababalin nga mabalin nga maala tayo nga napatag no napalintag tayo kaya nasawan inawat tayo niya po nagbabaan ti panagbabawi ken panamati adi panakapalintig ka di nilipat niya po di naramit tayo nga dakasan ket kasla tayo hanga nagaramit ti basol ti justification na ket nagbalin tayo nga gayem tata ket agsipud ta gayem na tayo ni apon mapukaw na yay kuan na yay kinaawantal na yay nakam ti tao tada yay basol surya ti mangmangted ti problema nga dakkel ti biag ti tao sipud ta na ikapya tayo ginapon imawat tayo ginapon ay panakikapya ti Diyos tatan marik na tayo diyan tawang mat sungsungbatan tayo ti may sa hanga mabayadan ti pirak na kababalin. Dayi maddaan tayo ti kapya, iti biag tayo, nga dayi nga kapya, agagapo kini apo na yan. So nga, di awis ni apo, umay kayo, da kayo aming rigrigat kan madagdagsanan, ta pagininang kayo. So nga dayi basol ka, makapatagsan kan mang tagtirigat, ti biag ti tao. So nga mapuko dayi basolan, ti muna nga marik na ti tao, maddaan ti kapya. Kapya ti Diyos, ken kapya ti pada nga tao. Pinakawan ni Apo nga imasidig king kuana manaki kamalala o manaki abing nga babae na nagbabawi niya timbaga na ni Apo di Tagalog ket ingkan nga si tatal na manipud dita di kag basolan. So dito mo na nga marik na tayo. Maddaan tayo ti talna. Tagayem na tayo ni Apo. Amoyo, ti Biblia, ti panangibilang ni Apo, kadagi agbaling, o dagi umawat kanya na, kuna na di Hebreo, kabsat na tayo, kuna na diya. Hangko ibay ni da nga kabsat. Kuna na. Pagkatapos, ijay dyan, hang kayo nga awawagan ng adipan, no diket gayem, iawag ko kanyayo. So nga mapanunod tayo ni Abraham, na nagbalin nga gayem ti Diyos. No gayem tayo ni Apo Diyos, dahil ti kapipintasan. Ay kapipintasan nga gayem, awan sa balin, no nga ni Apo Diyos, ta ingkarina, nga di na tayo baybayan, di na tayo panawan. Kat siyempre no gayem tayo ni Apo, datal na tayo, nagayanyaman nga banag nga dadadagsan iti nakam tayo, may baga tayo ti gayem. Tati gayem ti aming nga panawan. Nagidatumagat, makigayem da sa nood dala kaya da. Namnawan ti kaya dan, handa kang gayeman. Gayaman tayo gini Apo, gaputi pang subot nga naramid, inawat tayo jay, nagbalin tayo nga gayem ni Apo. Kat bilang gayem ni Apo, maddan tayo ti talna, ititinga, dagiti adu nga, pampanubok, iti biag. Ititinga, dagiti riribok, ititinga, dagiti kalamidad, nga dumteng, kas na palabas, bagyo nga uwan, nuang pa'y naladingit, tinakam tayo nga makaymatang kadagiti napasamak, kadagiti mulmulada, ng runa di Aurora, Isabela, di nanganatan.
yung iba Biskaya kung dumapay nadalapos tinapig sa nga bagyo. Ket agyaman tayo kinapon ta gapuday tal na nga kanya tayo antay madandanagan. So nga dagay kakabsat nga nasiknan ti napig sa nga bagyo, nga uwan. Agyaman tayo kinapo awan tinadangran, awan tinapukaw nga biag, kadagiti kakabsat tayo. Ket makabawi tayo matlang. Muray nadadal dagiti dingwen no mulmula tayo kakabsat. Salamat kinapo dito ti maramid nga umuna na pangsubbot. Amoy na pangsubbot duwa ti dadakkel nga kababalin nga dati Dios nga nakita tayo toy day ayat na ken day hustisya na. Tin sagot na kanya tayo ni Apo gaputi ayat na ni Apo Isus nga nayanak na kaday panakatay na di krus ti Kalbaryo tapno to satisfy kung ano di English the justice of God. Ano awang bayad day basol tayo mapukaw tayo, madadal tayo, mapantay yung impyerno, madusa tayo. Yung magsipod tada nagbayad din, teramidon tayo lang nan, aklunan tayo riyan. Aklunan tayo ni Apo. Pakumbaba tayo, nadagihan pa yung mga kinapo, awatan nyo ni Apo, kut nawatan tayo ni Apo, teramidon na kanya tayo, aramidon na tayo agayan. Madaydayan ni Apo. May kadwa. Kuna nati iti 6. Tayo di nakapsot tayo pailang ni Kristo. Idi tiyempo ti panakaypay na ni Kristo natay gapu kadagiti managdakdakas. So anya ti makita tati nga prinsipyo. So that time nga nakapoy ti tao. Kano dahi nga panawon nga nakapoy ti tao. Di panawon nga gararamid ti basol. So nga ni Pablo ka kung nana jay iti mala Roma ay ayak nga tao siya sinno ti manglukat kanyak diti bagi ni patay. So nga tao garamid ti basol diti sangwanan ni Apo nakaayay nakakaasi. Umuyo ka di nga iso nga agbibiyag tayo tat nga nagdama gaputi ayat ken kaasi ni Apo di Tagalog dayi mas napintas dayi habag aji habag o dayi aji kaasi at dati aramid na dayan so tinulungan na tayo na Apo. Salamat kini Apo gyaman tayo kini Apo ta at dati asin na kada tayo. Nga bagbagana ka gaputi kaasi ti Dios kung kunan. Itud tayo ko matibiyag tayo kanya na. Bibiyag tayo gaputi asi kan ayat niya ako. So tigat ko na tigat tilumtaw dito nga prinsipyo no at the time nga nakapoy tayo hindi karamid ti basol hantay nga kabaalan nga lumaban ti lubong hantay kabaalan nga agbalaygi ti basol hantay kabaalan nga abagan ti diablo gaputi tulong ni Apo. Ngem kunan tatan aramidan na tayo nga napigsa dayay panubot o pantubos. Di panagsubot ni Apo di krus ti Kalbaryo, ti maysang aramidan na tibiyag ti tao, aramidan na ka nga napigsa. So nga rug nga surat ni Apostol Pablo, dayay Pilipos 4:13, mabaulak amin dagiti banbanag, gapuday jay agpapigsa kanya. So dagiti Kristiyano napigsadaan. Adapan nakabalindan nga lumaban iti diablo, adapan nakabalindan nga mangabak tinayong kalubungan, adapan nakabalindan nga lumaban o mangabak iti lubong. Di 1 John 5:4, dayto iti panagbalaygi kayo, panagbalaygi yo gaputi pamati. So nga gaputi pamati, abakan tayo ti lubong. Gaputi pamati, abakan tayo ti diablo. Gaputi pamati, abakan tayo ti basol. So nga yung takder niya pong iglesia na nabalaigi ng iglesia, tayo bagbagana niya Roma 16:18, dahil itakder ng iglesia, nga may sareya, itakder kunto ti iglesia, may sa. Kat dagiti ruangan ti Hades, handan tong agbalaygi kingkwana.
So nagiruangan ti Hades, hangag balegi, da iglesia, managbalegi. Kat no kadwa ka jay, managbalegi ka. Apa yung managbalegi ka, wala ta napigsa ka. Awan tigbalbalegi, iti labanan nga nakapoy. Yaman ti kinapo, tadda Diyos nga mang papapigsa kanya tayo. Amen. Naabakan, ti basol. Kung nanangaro di panaknak ni Apostol Pablo, no dagay banbanag nga rinibakon, bangunok tumanan, rumswa nga managsalungasing. Anya tiniriban ni Pablo, naribba ti biyag na, naribba da na yung basulan nga biyag na, kati mapaspasamag na tan, mapagbalbaleg yan na, tapno hangag subli da yung biyag na nga dakas. Da yung biyag na binigbig na nga siyat ti hepe, dagiti amin nga managdakdakas ko na. So ti kang runaan ti amin nga managdakdakas, ta hepe nga ron, patayin na. Idadadanas na, dagiti mamati kini Apo Isus. Magyaman tayo kini Apo, kinasyan. Kinasyan ni Apo ni Pablo, idalan ti Damasco, na isalakan ni Suna di ay, nawat na ni Apo. Kaya nagbalbaliw ti biyag na. So nga nagkita kami nga Kristiyano, ang encourage ko kayo, no Kristiyano kayon, anak na kayo ni Apon, nadaan tayo di panakabalin. Kung ano ni 1:12, kadagiti aming imawat kingkwana, inikkan na ti panakabalin, ngagbaling anak ti Diyos, kadagi amamati, itinagan na. Panakabalin di kat kwa power. So the power tayo, the pigsa tayo, agbalay tayo kakapsa. Amen. Madaya ni Apo. Kat timaw din dito, nga amoy, timay sa nga kababalin, dahi tao nga napapigsa, gapukin ni Apo Isos, di pa nakatay na, di krus ti Kalbaryo, kuna natin kat agrag utay umat. Dahi rago, kuna na di ni Himayas, 8:10, tirag o kinihuba, iso ti pigsa tayo. So nga, no agsirsibita kini Apo kat daragu tayo, hantay nga maupay. Iti panagsirsibita kini Apo ta, iti pangalalaan tayo ti ragu kan ragsak, at iti manbanag nga na espiritualan. Kaslagin ni David. Ay kano lilintag ni Apo, pampanunutan na ti aldaw kan rabi, kat iso ti pakaragsakan na. Damagang kayo man kakasat, nagdingdangag ka tang rabi, nagitilalantag ni Apo, maragdagsakan tayo man lang, sumurot ka di. Ununan tayo man lang ni Apo, na nakasagana tayo ka di nga makiranget, makirupak, iti lubong, iti basol, kanti diablo, ket ti karina ni Apo, agbalay gitayo. Kadag iti sulisog, kuna na to'y nagsagaba mo ni Apo Isos, na kadagiti masulsulisog o nagbalegi ni Apo di ko na di Ilocano na nasulisog ti aming nga klase nga sulisog ngayon nagbalegi ni Apo Isus ket mabalin namet nga tulungan dagiti madama nga sulsulisugan ti diablo o sulsulisugan nga gapu tapnog subli ka di basol kabalam tek balegi ta dapigsa nga ited ni Apo dayon ni Apo. Ket kunana pa yung ditiket iti gapuna kunana ditiket agragu tayo mat gapo kadagiti rigrigat tayo nga ammo tayo nga tirigat pataudan na ti anos. So nga dayi nadaman tirigat tayo dala taragu tayo dayi ti kapintasan aji rag-o nabali di ragsak aji rag-o mariklik na tayo puso tayo urid dadagi panubok at dadagi rigat maragragsakan ka ta anak na ni Apo. Maragragsakan ka ta kadwa ka di pamilya ni Apo. Maragragsakan ka ta anak na ka ti kangatuan na yun na marswa. Di ka di mariklik na rayo kakapsat. Kaya timaodi, naramidan na yay panagsubot ni Apo ti Yesu Kristo, tibiyag ka dagay mawat kini Apo, natikat tayo dinto nga managbasol tayo. So, kaya nang asawan, at that time nga nagbasol tayo, gapoy pa nagsubot, aramidan na tayo nga nasanto. Maduti mahang nga mamati dito ikat. Lagi duma, makaladladingit, malidladingitan tayo ta.
Nalaing da pa yung agisuro ti Biblia. Ado ti amuda ti pasit ti Biblia. Nga mapahanda na sarakan. Kas da yung nangayab, kada kayo, santo, agsanto kayo mat. Kat no agsanto tayo, ti amin nga kita, ti panagbiag. So nga, mabalin tayong agbiag nga, nasantuan, di ti lubong agdama. Anya ti kaya nga sa da yung nasanto, halang nga naikat, di basol, no diket, ti biag na, gararamid ti basolan. Titulong kan kaasin ni Apo. So nga dahil Kristiyano, simardengdan nga garamid ti basol. Tas sursuruton da dahil bilin ni Apo, kat dahil bilin ni Apo, nalagaan. Dahil ti Diyos nga tungpalan nyo, dahil bilbilin na, tadagiti bilbilin na, saan da makapadagsan. Ti kababalin, nga makitam, dahil panagpakasanto, nga dakkel nga kababalin, nga iso ti kadakkelan, awan sa balin, nga dahil ayat. Amen. Kat dahil ayat, nga naikabili puso tayo, suraya ti mangted ti inanama, nga saan nga pakaibabaynan. Taray ayat na iparukpok, dito puso tayo. Ado ti mangnamnama nga mapanjilangit. Handan to makapanata. Kuna na yung surutan nyo ti talna, kanti kinasanto, ano awan makakita kina Apo. Nagado ti bersikulo nga mga ipagpakita diya, nga sumuporta, karagay sursuro tayo, sursuro naging ministro ti Iglesia ti Diyos, Matthew 5:48, agimbag kayo, akas kini amayo, nga da sa dilangit, nga naimbag. Manapinta si Tagalog na niya, kag hindi English. Di Tagalog ka, mga pakasakdal kayo, gaya ng yung ama na nasa langit na sakdal. Mas napimpintas man di Englishan. Be ye perfect as your Father in heaven, perfect. Tingnan nyo. So nga na yung perfection di ay, mabalin tayong agpaka-perfecto, gaputi kaasik ang tulong ni Apo, nga hanan nga garamid ti baso. 1 John 3:9, so aming nabukol ti Diyos saan nga agbasbason. So ano Kristiyano ka, hanggang bason. Hanggang gululbod, hanggang sasaw ti dakas, hanggang makiap-apa, aming nga nakillo, amor aramidan. Agi amin among hangausto, amor aramidan nata. Ang bibiyag ka nga rudan nga nasantuan. Kat no nasantuan ti biyag mo, dito pa iti may nga maramid ti ayat no nga naiparupok di puso tayo. Makapagserbi tayo kini Apo, uri awan ti makakikita nga padating nga tao, tamuna ni Apo rin inakam tayo di unod tayo. Kat no ayatan tayo ni Apo, tibilin na, ayatan tayo, iso aming nga puso tayo, iso aming nga kararwa tayo, iso aming nga panunod tayo, iso aming nga pigsa tayo. Ayatan tayo mat dayi bagbagi tayo, no ayatan tayo ti bagi tayo, antay nga dadadagalan, antay bisyo. Ay bagi tayo kat templo ti Espiritu Santo. No ayatan tayo mat tipada tayo nga tao, antay garamid dakas kadakwada. Sungorod nga agbiag nga sililintag, sisisingpat dito'y lubong agdama. So dito tinagadalan tayo at tangarabi ay ito nga gagayam kan kakabsat. Yaman tayo kinapo, tadda na aramid nga pangsubbot di krus ti Kalbaryo. Naiparukpok ti dara ni Apo tayo Yesu Kristo. Kunana na yung nga roda Aramid chapter 20 verse 28. Kadagay ay one nga naikabilan ti Espiritu Santo na ipaarab tayo, agi anak ni Apo kay nasa mapakanda, matarakenda, dayi ti ginatang na iti dara na. Dayi pangsubot nga naramid, dayi ti mangted, ti balaygi, ti maysa nga namati kini Apo. Madaydayo ni Apo. Dito ti adal tayo tangarabi, nakagungguna tayo kuma, nabindisyonan tayo kuma, nakarit tayo kuma, agtuloy agserbi kini Apo, na napatag ti kararwa. At agyaman na kini Apo ta nakadanot, nakaawid at tatay, anang udi, nantabayanan na kami ni Apo nga nagkapudyay, western part of Tarlac. At maragragsakan ta may sak nga ususaran ni Apo tapno agsapol ti kararwa nga napapatag nga may sidag kini Apo. Madaydayo ni Apo, naimbang arabiyo amin, ay nga kapsat, di Pilipinas, agraman, di balasi ti tao nga buy-buyan at arabi. Madaydayo ni Apo. Amen.
Salamat ka na po Diyos. Kaya itang nagpintas kami sa at tanga rabi. Meron nga akong sat. Sister Luisa. Amen. Salamat. Kabsat, iti nalawag nga mensahe ni Apo Dios. Iti panggap, iti panagsugbot. Ket ata kumaket maaramid iti biag tayo aning kakabsat. Salamat iti na nga mensahero tapno may kasaba iti napatag ken nasantuan nga sasao ni Apo tatanga biyang iti rabi. Tatanga rod, Brother Armando, bago tayo agpakada ket dawatag dagiti kakabsat ken gagayem tayo nga agdumog tayo agkararag tayo kanya ni Apo Diyos. Amen. Apo Diyos na manakabalinti amin, salamat iti matagumpay manan nga aramid mo tatanga biyang iti. Salamat Apo Diyos. Iti mensahe nga nangaganmi. Salamat dagiti gagayem kakabsat nga nakadwami. Salamat ka hanggang tatak at makadkadwami pa nga aguy-guyada. Kaya Apo Diyos, dagiti sasaungan nangaganmi, ket agaramid ti puso, tapno iti panagsubbot Apo Diyos, yung pantubos, at mananasan iti panagbiagda. Salamat Apo Diyos, tinalawag na mensahe, dagiti sasaungan mamang ti inspirasyon ken hamon kinyami. Kami nga katpaan na kami, ti panagturog mi hanggang ipaay mo ti aldaw ng bigat. Sikamanan Apo Diyos ti unaan mi nga pasalamatan patayawan iti pirmi. Kung sumaron naman nga broadcast, kada kami manan Apo Diyos nga mang sumusuporta iti kastil nga aramid nang nangruta kaya't mi nga mabindisyonan iti kanaruan. So amin nga pasalamat mi dayaw itid mi tinatin ni Jesus. Amen. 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 Salamat ka na po, kakabsat. Ayaw nga kakabsat. Kadagating oras ka daan kayo dito din namin. Salamat na kinatuan na kami. Ngayon ka kadagating kanito. Salamat mo ti nasar niya po mensahero at tangarabi. Tudi, Dinos Reyes. Salamat ka na po. Kaya tayo i-acknowledge Brother Armando dagiti operators tayo ni Sister Aya from Ontario, Canada. Kasama ti Brother Stephen kapupay ti La Trinidad, Benguet. Salamat dagiti operators tayo. Amen. Tino sa maroon naman nga broadcast, Ilocano broadcast, ay ito nga kapsat ni Bangarabi. God bless everyone. Good night. Good night, kakabsat. God bless. Amen.